3, 2, 1. Et salut à tous et à toutes, c'est Gabs Clash Royale. Alors aujourd'hui on se retrouve pour un nouvel pack opening gratuit comme d'habitude. Donc voilà, aujourd'hui c'est 3 coffres en or, un coffre géant, un coffre à couronne et 2 coffres gratuits. Donc on est parti avec les coffres gratuits. Donc on a 47 or, bien, si c'est les 3 puissants j'aime bien, et une cabane de gobelins. Si jamais c'est bien. Là, 46 or, 3 gargouilles et 4 Tesla. Maintenant, on va s'attaquer au coffre en or. 131 or, 4 canons, 6 barbares, 11 squelettes et 2 cabanes de barbares. 144 or, 1 squelette, 6 bombardiers, 2 PK, 14 électrocutions. C'est cool. Le dernier coffre en or, 128 or, 3 barbares, 4 or de gargouilles, 14 électrocutions. Ça c'est vraiment cool hein, les électrocutions. Et 2 fournaises. Et ça c'est pas mal. Donc maintenant on va s'attaquer au coffre à couronne. C'est parti. 347 or. Oui, ça c'est bien. 2 gemmes. Ouh, superbe. 2 chevaucheurs de cochon. 2 tours à bombe. Oh, on a une épique. 3, 2, 1. Ah non! Non! On a le molosse de lave. On a la petite capture là direct. On a le molosse de lave. Non! Non! Oh, c'est superbe! Putain, je m'attendais à une épique! Waouh! Le molosse de lave! Donc c'est super! Oh, il est magnifique! Waouh! Oh, une légendaire! Donc, on va passer. Et le coffre géant. L'opening est terminé. Oh, 1081 pièces d'or. 5 sorciers. Non, on n'aura pas de légendaire. Bon, on en a déjà une. C'est énorme, les mecs. 5 sorciers, c'est vraiment bien. 13 enquêtes, c'est nul. Allez, une bonne. Oh, cette superbe opening. Waouh. Oh mon dieu. Waouh, waouh, waouh. Une légendaire, les gens. Je suis super contente. Oh my god. Donc je ferai sûrement des combats avec lui. Et là, le sort de Zap que je peux améliorer et aussi les gobelins. Donc j'espère que la vidéo vous aura plu. N'hésitez pas à lâcher un énorme like. On vise les 15 likes pour cette magnifique légendaire. 15 ou 20. Si on fait 15, on essaye les 20. Et là, abonnez-vous. Abonnez-vous, puisque là, pour cette légendaire incroyable, ma première légendaire, je suis émue. Et lâchez un commentaire. Et voilà, je vous dis bye pour de prochaines vidéos. Salut!